Mi ta kere tin mehoracion den diferente area di gobierno. Tin, por ehempel, Minister Wever ta haciendo su best pa corta e red tape nan cu ta cay bou di dje ora. Nos sa cu tin otro departamento nan cu ainda mester mas trabou. Por ehempel, un DIP ta medio paralisa y nan y nos sa cu tin di haber cu e, con ta bisa, e inval cu tin di husticia cu ta tin cu paralisa y mi sa cu gobierno ta trahando riba esey. Detaye mi no sa, no ta dunando mucho detaye, pero ja, e red tape cu tambe tin cierto red tape cu mi ta kere nos tin cu mehora riba ainda, sigur. Ta un critica nan mas fuerte cu nos ta haya di nos miembronan, dus tur comercio di Aruba y inversionistanan cu tin interes pa bin na Aruba. Si bo haci algo mucho dificil pa hende, no ta bin. So, wak, un tiki red tape, bo mester tin control riba cos, ok? Pero Aruba tin biaha tin tendencia di bay mucho leu den red tape. Dus mi ta contento cu tin iniciativa nan pa corta den red tape, mas na momento señala nos no tin ainda, mas mester wordo asina. Ok, nos tin cu haci, si nos ta bisa cu nos kier inversionista, ah, well, manera nan bisa, "Put your money where your mouth is." Demonstra esey, no djis bisa esey. Dus tin mas trabou pa haci sigur. Y nos lo yuda unda nos por pa facilita e proceso, pa yuda as much as we can.